Sinpraw Dindung ginwang ginjaw kata nga ai mungchying mungsha ni hpe August shata 8 kaw nna COVID-19 ana hte du hkra ladaw da hkan nna, byin wa mai ai ana ni a lam hpe ningmu jahpaw ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. August shata 8 kaw nna mung shawa ni nga ai mare kahtawng ni hta sa nna hkam ja lam jep joi ya ai lam, COVID-19 ana kap hkrung yang byin wa mai ai kumla ni hte n byin hkra makawp maga ai ladat ni, lanam ladaw re majaw hkali tukwi ana kumla hte COVID ana a kumla shai hkat ai lam, kan ana hte san seng lam ni hpe ningmu jahpaw ai lam re hpe, ginwang ginjaw hkam ja magam gun ni tsun shana ai. Naw hpang ginwang de gaw hkrun lam yak ai hte ndai hpung lai ni mung yak re majaw ndai, ya byin taw nga COVID ana hte seng na mung shawa ni ma asan nga n chye na, ni mu law law nga, rai na ya na, lanam ten ren hkali hkawaw, tukwi ndai kan ana ni ma, byin wa chye, byin ai sha ma nga ai re majaw, gara gaw COVID re, gara gaw hkali re, shanhte n chye ginhka ai, asak pyi pyi lu ai ni mung, shanhte gaw COVID re sai kun nga, shanhte hkrai shanhte tsang taw ai re majaw, anhte kata lam ndai htinggaw shagu, shanhte hpe COVID ngu gaw gara hku na kaning na hkam sha ai, tukwi hte hkali mung kaning na hkam sha ai ngu dai hpe, shanhte hpe tsun sang lang dan ai. August shata 8 kaw nna August shata 17 ya shani du hkra, Lawhkawng ginwang, Jahpui ginwang daw kata kaw na mung masha ni hpe ningmu jahpaw ai lam hpe galaw nga ai rai nna, Shang Ngaw Bum ginwang daw kata de gaw, du na bat kaw nna galaw hpang na re lam mung tsun ai. Ginwang ginjaw kata, Myai asuya up hkang ai shara rai nga ai Jahpui mare hta gaw, COVID ana jem mu ai masha marai 45 nga ai hta, marai 38 gaw mai sai nna tsi rung yu sai lam, marai sanit gaw tsi gawn lajang dingyang rai nga ai lam hte, ana jem mu jat ai n nga ai lam mung na chye lu ai. Ningmu jahpaw hkawm ai ten, COVID-19 ana jep ya ai lam mung galaw nga ai rai nna, ya ten du hkra gaw, tinang up hkang ginra kata, ana jem mu ai masha n nga ai re hte, ginwang ginjaw kata pru shang gawm sa lam hpe mung, matut pat hkum da ai re hpe chye lu ai.